Espectacular esto aquí en lo que es abajo del Puente de las Américas. Siempre acostumbramos a pasar allá arriba, miramos los barcos allá arriba, pero acá abajo sinceramente es otro nivel. Miren, estas olas las hace prácticamente la misma presión del barco. Uy, me llegó acá arriba, espectacular, wow. Excelente. Miren, la misma presión del barco que va pasando. Wow, es un espectáculo esto. Saludos mi gente, bendiciones.